إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Бусалба вежарий, АллахӀ Делах кхоьруьйту вай цхьатерра, АллахӀ Делан дозанаш лардойла вай. Вайна дӀахаийла, бусалба вежарий, кхана догӀучу къематдийнан халонаш вай кӀелхьардохур дац шуна, тахана вай Делах кхерар, тахана вай Далла хьалха хьестадалар бу бен, тахана вай АллахӀе дехар бу бен. Сийлахьчу АллахӀ Дала Шен къинхетамца жоьжахатин халонашах, эхартан халонашах жоьжахатин кӀелхьардохур бен. Сийлахьчу АллахӀ Дала Шен къинхетамца, цхьа а бен Делан къинхетамца а бен ялсамане чу гӀур волуш дер вац. Дала Шен къинхетам бина ялсаман оланах дойла вай. Вайн элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен Ӏамалца цхьа а ялсамане чу гӀур вац. Асхьабаша элира: «ХӀай Делан элча, ва хьо гӀур вац хьайн Ӏибадатца?» аьлча, «ХӀан-хӀа, – элира элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, – Дала къинхетамца бахь ша а гӀур вац оцу ялсамане чу». Цундела Делан боккха къинхетам бу иза. АллахӀ Дала Шен боккхал болуш болу къинхетам бойла вайх. Тахана хӀоранге вай хаттар дича, хьаьж-Ӏумрат даьккхина лаьа аьлча, тахана хьаьжцӀа хьалха санна атта а дац. Жимма хала а ду, цамгарш ю, кхидерг а ду. Ваха а ваха хала ду-кх вайн ма-хаъара. Делахь тахана хӀоранге хаттар до-кх ас. Тахана хьо вахийча Ӏумрате гӀур вара ахь, хьаьж даьккха гӀур вара ахь? Иза Ӏумрате воьдуш волу Ӏалашо хӀун яра хьан? Нагахь санна, иза Ӏумрате а вахана, къиношех цӀанвелла, доггах тоба а дина, хьайн къобалдина тоба а долуш, хьайна тӀехь цхьа къа а доцуш нагахь санна юхавогӀур вала аьлла Ӏалашонца хьо цига ваха лаьаш валахь, тахана и циге ваха аьтту а ца хилча, циге ваханча санна ял хуьлуш долу Ӏибадаташ хьайна билгалдаьккхича, оцу Ӏибадаташах тасалур вара ахь? Нагахь санна, тахана Ӏумрате ваха а лаьа суна, эццахь Деле тоба дан а лаьа суна, велха а лаьа суна бохий ахь? Циге ваха тахана хьан аьтто, таро баций, я могушалла яций хьан? Циге вахана санна ял хир йолуш долу Ӏибадаташ дуьйцур ду-кх вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вай. العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما. Ӏумрат, цкъа Ӏумрат дихки ахь, ахь юха шолгӀа Ӏумрат дихкичи, цаьршинна юккъехь дийлина долуш долу къинош каффарат ду хьуна боху. Хьоьгара къинош хьуна тӀе дӀадоху цо. والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. Амма ахь дехка ма-деззара, хаза дуьззина, массо а шен бакъонаш ларъеш, мотт, бӀаьрг ларбеш, дан ма-дезза нагахь санна, ахь хьаьж дихкинехь амма, цуьнан бекхам а ялсамане бен яц хьуна. Ялсамане чу гӀур ву хьуна хьо боху Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма боккха бакъ бу иза. Ма деза Ӏибадат ду иза, хӀай бусалба вежарий. Цхьацца Ӏибадаташ ду вайна, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдаьккхина, и Ӏибадаташ дичи, хьаьж-Ӏумрат дихкина санна ял хир ю хьуна аьлла а, цул тӀаьхьа кхин цхьацца Ӏибадаташ ду, массо а къинош и Ӏибадаташ дичи, и хьаьж дихкича массо а къинош хьо цӀанваларх терра, массо а къинош хьо цӀанвеш, хьахийна Ӏибадаташ ду вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Уггаре хьалха вай хьахор ду, элчано ма-аллара, хьаьж-Ӏумрат дихкина санна, ял хуьлуш хила долуш долу Ӏибадаташ, хьовсалаш тӀе. Мел атта ду, тахана хьан цига ваха йиш яцахь, хьаьж-Ӏумрат дихкина санна ял яккха. Тахана хӀокху чохь болуш болчеран и ял кхана, кханенга ша вала и ял яккха йиш йолуш хӀора ву. من غدا إلى المسجد, хьовсалаш тӀе, уггаре хьалха. Иза ду хьуна маьждиге хьо ваха а вахана, оцу маьждиге хьайна динах долуш долу цхьа хӀума Ӏамо ваха-кх хьо оцу маьждиг чу. Къуръан Ӏамо ву хьо, я тажвид Ӏамо воьдийла хьо, я хьайн нийса ламаз эца Ӏамо воьдийла хьо, цхьаьна хьехийта воьду хьо имам валахь, цу накъостий балахь. Я хьайгахь Ӏилма далахь, оцу маьждиг чу цхьаьна Ӏилма дӀахьеха воьду-кх хьо. Къуръан хаьа хьуна, тажвид хаьа хьуна, кхидолу жайнаш деша хаьа хьуна, оцу маьждиг чу а воьдуш, цхьаьна Ӏилма дӀахьехар хьан оцу маьждиг чу вахар, оцун дозалла эр ду-кх вай боху. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маьждиге ваханарг мила валахь а, цу чохь шена цхьа дика хӀума Ӏамадархьама, Дика хӀума хӀун ду? Шен динехь долуш долу хӀума. Ша эхартехьа, шен ийман совдоккхур долуш, эхартан ша сутур а вийр волуша, тӀаккха шен дуьнен чохь хаа дезаш, хьарам, хьанал хаа дезаш долу боху, шена Ӏамо мел дика чу ваха иза. أو يعلمه, я шега Ӏилма далахьа, я эцу чохь цхьаьна хьеха чу ваха иза. كان له كأجر حاج боху. Хьаьж дихкина санна ял ма ю цунна. Хьаьж дихкина санна ял ю хьуна, нагахь санна Къуръан, суннат хьо дойуш валахь, жайнаш дойуш валахь, цхьаъ лаций, мутаӀелим лаций, маьждиге а вахана, цуьнан цхьа дарс хьехий, 10 минот бен ца яккхийлахь, 5 минот бен ца яккхийлахь, хьаьж, Ӏумрат дихкина санна ял ю хьуна. А, сайн Дела дуьхьа, цхьа жимма сайн Фатихьат нийса дан гӀур ву со, суна бисмилла нийса деша а ца хаьа аьлла, оцу шега нийса ца доьшуш долу шен Фатихьате бала а кхаьчча, тахана дукхах болчарна и Фатихьат нийса деша а ца хаьа, цхьаьллиг цхьаъ шен Фатихьат нийса дан гӀерта сутур вац вай. Ваха а вахана, шен Фатихьат нийса даьлча чохь цхьана хьафизан хьалха охьа а хиъна, я имаман хьалха охьа а хиъна, шен Фатихьат нийса дан воьду аьлла, маьждиг чу а вахана, деа цӀа бен шен хьалхара ца доккхуьйтийла цо, хьаьж дихкина санна ял ю цунна. Хьовсийша, мел атта ду иза. Хьаьж дихкина санна, хьаьж дихкинчхьана хьуна кхуьллуш йолу ял ю боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ШолгӀаниг, Ӏуьйра ламазе жамаӀате а вахана, Ӏуьйра ламазан хьала а гӀеттина, ду дера хала, Ӏуьйра ламазан хьалагӀатта хала ду, кӀаддо, кхидерг хуьлу. Эцу лелаш болчарна а йогӀу шуна цига, ца лелаш болчарна санна а, уьш бу шуна, иштта кӀадлушшехь цига лелаш, делахь уьш цига буьгург хӀун ду? Аса хьалха ма-аллара, церан кийрахь долуш долу ийманаш ду. Эцу иймано белла царна ницкъ, дегӀан меженаш хьалагӀитто а, шен дегӀ хьала а гӀаттина, эцу маьждиге дӀадига, эцу иймано луш бу и ницкъ, и ша боккха ницкъ бу и ийман. И ийман хьакъ ма ду хиъчул тӀаьхьа, и гулделлачул тӀаьхьа, цуьнан ницкъ бан схьа а ван а вац. Цуьнан ца далуш хӀума дан а дац. Ца далой хьуна, ца гӀатталой хьо, хьажийла хьайн даг чохь хӀумма яц хьуна. КъиДа бу хьан даг чохь богуш, цундела ца гӀаттало, ницкъ ца кхочу. Ӏуьйранна хьала а гӀеттина, маьждиге а вахана, цу чохь виси хьо. Ламаз де ахь, ламаз дина ма ваьллинехь, Деле а хьехоша, малх хьалабаллалц Ӏийна, духьа ламаз дина хьо дӀавоьди. Вай Дела вазлура дала вайна хӀоранна. Цхьана дийнахь хьайн дахарехь, нийсса цхьана дийнахь вола а волий, Ӏуьйра ламазе а волий, я шарахь цкъа мукъа а вола а волий, Ӏуьйра ламаз дай, хьайн волччигера меттах а ца волуш, Ӏа а Ӏай, мах хьала а балийти, духьа ламаз дай, дӀахьо, хьаьж дихкина санна ял ю-кх хьуна. Делан Элчан къамел хьадала до-кх ас хьуна. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من صلى الغداة في جماعة», Ӏуьйра ламаз жамаӀатехь дина, «ثم قعد يذكر الله حتى تطلع الشمس», тӀаккха меттах а ца волуш ша воллучехь, Деле а хьехош Ӏийза, мах хьалабаллалц боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Мах хьалабаьллачул тӀаьхьа, «ثم صلى ركعتين», цул тӀаьхьа ши ракаӀат ламаз до цо. Ишракъ олу цунах, цхьаболчара ишракъ ламаз олий цӀе а туьллий, тӀаккха и духьа ламаз долуш кхин ламаз ду моьтту цхьаболчара, и духьа ламаз ду цига лууш дерг. Юха и духьа ламаз ди цо, цхьа ламаз дой цо, ши ламаз дой цо, и боху цо бичи, цул тӀаьхьа дагӀо хьайна а дӀавижахь, хьайна луучуге гӀохь. Амма и Ӏибадат ахь дича хьуна хуьлуш йолу ял хьажахь, Элчано боху: «كانت له كأجر حجة وعمرة تامة، تامة، تامة», аьлла кхуза тӀе тоьхна, дуьззина, дуьззина, дуьззина хьаьж, Ӏумрат ший цхьаьний дихкина санна ял ю хьуна. Дехка хьаьж, Ӏумрат, шайн бусалба вежарий. Дехка хьаьж, Ӏумраташ, хӀара маьждигаш доьлхуш ду шуна вай тахана. Вай маьждигаш доьлхуш ду шуна, вай кхойкхуш ду шуна. ВаллахӀи, АллахӀ Дала тӀаьххьара Ӏуьйра хан хилале йолуш йолчу хӀора буьйсанна АллахӀ Дала кхойкхуш ду шуна, вуй шега доьху цхьа а. Ша лур ду цунна, ша жоп лур дара цунна. Вуй шегара гечдар доьхуш цхьа а, дохко ваьлла цхьа а, тоба деш цхьа а, ша тоба къобалдийр дара цунна. Гечдийр дара ша, вуй шегара доьхуш болуш АллахӀ Дала кхойкхуш ду шуна вай. «وذلك في كل ليلة». Шарахь цкъа Лайлатул-Къадр буьйсанна кхойкху АллахӀ Дала. Я пӀераскан буьйсанна кхойкху, я пӀераскан дехьа кхойкху. ХӀора буьйсанна ахьа АллахӀ Дела хьоьга кхойкхуш ву-кх хьо. Вуй хьо шега доьхуш, вуй хьо шена тоба дина шена хьалха воьлхуш, ша хьуна жоп ло хьуна бохуш, вай хӀун деш ду тӀаккха? Вай хӀун деш ду хьовса, цхьана Ӏуьйранна хьала а гӀеттий, хьан волу хьай, тӀаккха гур ду хьуна вай хӀун деш ду. Вай паргӀатдевлла, вай хьан даьккхина ялсаманенца кхаъ? Цхьаммо а ца даьккхина шуна. АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна хӀара маьждигаш хьаладуза. АллахӀ Дала Хьан замангахь кхерам ма бара вай, маьждиге дахка йиш яцара вай. Латта рузбане бохучу хенахь, хьан меттехьа долуш долу маьждигехь баккхийнаш бен баца бахара. Кегийнаш арабовла йиш йолуш баца, ара ма бевллинехь, дехьа ша йолуш, ара, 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 дӀасаде, де зӀалеш дара. Цара тухий дӀа тӀе а кхуссий, вига-вига до тӀе хьийза вора. Вай дерриге чу дийна таппар, дависира паргӀат маьждиге ваха, тезет ваха, нехан дикане ваха, аравала, хӀара нах дӀа а бевлла, Делан паргӀато маца йогӀур ю те бохуш, вай къурдаш бина ханна, хӀинца тӀаккха со дӀа ма вуьгу бохуш, вай кхийрина хан дӀа а яий, тахана вала ара, де ламаз, гӀо маьждиге бохуш, хӀара маршо еача, хӀокхунна вай бусург ца дийчи, АллахӀ Дала хӀо бинчу дикачу балхана вла благодарный вай ца хуьлий. Хьадоккхур ю те вайга Дала хӀара ниӀмат, а? ХӀара дика боху Дала хьадоккхур ю, тахана боху беш доцуш ду. Шорта даа мала долуш Ӏаш ма ду. Цхьана замангахь тахана вайгахь долуш долу рицкъ даа, цхьана замангахь ницкъ кхаьчча, вай дай и ницкъ кхаьчча хир бацара. Дено сарралц боху бичи, вай тахана, вай столаш тӀехь охьадиллина долуш рицкъанах эхана, эхана ах рицкъ дацара церан стола тӀехь. Аллаху акбар! АллахӀ Дала самадохийла вай. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала самадохийла вай. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала хӀара маьждигаш дезар лойла вайна. Кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀ Делан Ӏарш ӀиндагӀ кӀелахь хир бу аьлла, маьждигаш дукха дезаш хила болуш болу нах. Маьждиге лелар чӀогӀа долуш хила болуш болу нах. Маьждиге Ӏибадат дар дукха дезаш хила болуш болу нах, оцу АллахӀ Делан Ӏарш ӀиндагӀ кӀелахь хир ма бу хьуна, и мах цхьа мийна хьан тӀе а балийна, оцу маьхьшар майданехь ша берриш а, оцу малхо багочу хенахь хьацаршкахь уьш боллучу хенахь. Оцу денахь и Делан Ӏарш ӀиндагӀ кӀелахь хила лаьа хьуна? ВаллахӀи, лаьа, суна а, вай массарна а. Дера беза тахана кечам бан тӀаккха. Маьждигаш ду вайн уллехь. Дуккха кӀеззиг нах бу вай хӀора маьждиге оьхуш. Оьхуш дац вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Кхана, кхана, волалур ву маца. Ӏожалла ю хьуна тӀегӀерташ. Хан ю хьуна хьан чекхйолуш. Эхартан тӀе воьдуш ву хьуна. Дуьненан букъ тоьхна воьдуш ву хьуна. Эхартан тӀе вирзина воьдуш ву хьуна вай хӀора ву. Сийлахьчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Цундела Ӏуьйра ламазе а веа. Эццахь Ӏуьйра ламаз жамаӀатехь а дина, и меттехь а, мах хьан кхетталц хьайна, Деле а хьехош, хьай ла илаха иллаллахӀ, хьайна астагӀфируллахӀ ала, хьайна луъучу кепара, я Къуръан доьшийла хьан, Дела хьехош, Ӏибадат деш цига саца а сецна, аьлла и мах хьала ма беллинехь а, духьа ши ракаӀат суннат ламаз ма дина, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьаьж, Ӏумрат ший цхьаьний дина санна ял ю хьуна аьлла, вайн билгалдаьккхина. Тахана и хьаьж, Ӏумрат дехка хӀора ву йиш йолуш ву вай. И йиш йолуш, тахана и юй, и Ӏибадат дича вайн ял хуьлий хууш яхь нагахь санна вай ца лелий, тӀаккха вай харц луьйш ду шуна. Вай дечу къамелехь бакъ луьйш дац шуна. Цул тӀаьхьа и шиъ Ӏибадат хьахийна АллахӀ Дала, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьаьж, Ӏумрат дихкича санна ял ю аьлла. И хьаьж, Ӏумрат дихкича массо а къиношах цӀанвеш ву. Хьо дуьнен чу даьлла хила долуш долу бер, цунна тӀехь хӀун къа ду? Оцу кеппара цхьа а къа доцуш цӀанвеш ву аьлла, хьаьж, Ӏумрат дихкинарг. Цунах терра кхин а Ӏибадаташ ду вайн Элчано хьахийна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза хьаьж, Ӏумрат дихкинчарна хьо къиношах цӀанварх терра, хьо массо а къиношах цӀанвеш долу. Царах долу Ӏибадаташ хьахадо вай, вайна тахана далуш, вай дукхахболчара лелош, тӀаккха хала а доцуш Ӏибадаташ ду. Уггар хьалхарниг хӀун ду? Тагъсилул маййит, велларг. Велла хьайн бусалба ваша, тӀаккха иза лийча вара. И лийчинчул тӀаьхьа цхьа доккха гӀалат ду вай. Лийчош болуш болчара, царах цхьаболчара ша лийчинчу хенахь, и лийчош волчуьнга даьлла хила долуш долу, цуьнгахь цхьа хӀума шен гучудаьллахь, и хьул ца дар. Иза доккха гӀалат ду, иза хьарам ду, иза цо динах бегге боху бойуш боху бу иза. Цундела ша и таг лийча вара, массо а къиношах цӀанвеш боху бу иза, нагахь санна, цуьнгахь нагахь санна цхьа хӀума далахь, и хӀума хьулдеш и валахь, амма хьулдеш вацахь, амма цуьнан цхьа а ял хуьлуш яц. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ман гӀассала муслиман, фа катама Ӏалайхи». Бусалба стаг лийча а вина, хаза кечвина, шен Далла дуьхьал дӀаваха и кечвинарг мила валахь, хьовсал, мел деза Ӏибадат ду стаг лийча вар тахана. Амма бакъду, Делан дуьхьа хила дезаш ду-кх иза. Ният чӀогӀа хила дезаш ду-кх. Ахьа мел чӀогӀа къахьоьгийла, хьан ният АллахӀ резо дац, цунах хьуна ял хуьлуш яц, и хаа деза вайн массарна а вай лелош долчу белхашкахь. Делан дуьхьа, АллахӀан дуьхьа хила дезаш ду массо а боху. Делан дуьхьа и стаг лийча а вина, нагахь санна цунах цхьа Ӏаьржавелли, тӀаккха цхьа цунна хьайн гучудаьлча, и хьулдина ахь. «ГӀафара Аллаху лаху 40 марратан». 40-за АллахӀ Дала гечдийр ма ду цунна аьлла-кх. И 40-за АллахӀ Дала гечдийр ду аьлча, лууш дерг хӀун ду аьлча, Ӏеламнаха бохуш, цхьа дуккха къамелаш дина цаьрха. Царах уггар вай кхетаман уллехь долу цхьа дош хьадалдо вай. Дерриге къиношна цӀа гечдийр ду цуьнан, юха 39-за, 40 цхьаъ дӀадаьхча, 39 ду, и 39-за АллахӀ Дала цуьнан долу диканаш кхин оццул сов догӀур ду аьлла, ма боккха бу иза, хьовсийша. Аллаху акбар. Цхьа стаг лийчийчи, хьуна хуьлуш болу дика бу хьажа. Дерриге къинош дӀа а даьхна, хьан долу Ӏибадат 39-за сов доккхур ду аьлла. Оццул деза ду стаг лийчо. ومن حفر له, амма и стаг велла кхара стаг, сайн Делан дуьхьа, сан бусалба вешин, сан бусалба йишин каш доккху аса аьлла, Делан дуьхьа ният царна, Делан дуьхьа ният царна, ваха а вахана цо и каш доккхаре, أجري عليه كأجر مسكن أسكنه إياه إلى يوم القيامة. Къематде даллалц цхьа миска пекъар цхьана хӀусамехь муха вуьтур вара? Къематде даллалц и хӀусам цуьнгахь муха вуьтур яра? Йича хӀора дийнахь хьуна йоккха ял хуьлуш ма ю и стаг, шелонах, йовхонах хьайн хӀусамехь Ӏа вича, оццул ял хир ю аьлла, стагана каш даьккхина хила волуш волчунна. ومن كفنه, и стаг, оцунна марчо а хьарчийна, и кечвина хила волуш волниг хьовсийша тӀаккха. كساه الله يوم القيامة من سندس واستبرق الجنة. Ялсаманин истабракъ олуш долу, сундус олуш хила долуш цхьа деза кӀадинаш ду уьш. Эцу кӀадинаша АллахӀ Дала духарш доьхна кечвина ялсамани чу гӀоьртур ву боху иза. Оццул деза ду тахана стаг лийчавар, и стага хӀума хьулдеш, и лийчавар, иза, тӀаккха, дӀахьарчавар, марчонна юкъа хьарчавар, цуьнан каш даккхар, бусалба вежарий. Оццул деза дийцина, массо а къиношех цӀанвеш боху бу иза, бу, нагахь санна Делан дуьхьа лелаш хьо валахь, цигахь хьулдан дезаш хӀума делахь, и хӀума хьулдеш хьо валахь. Цул тӀаьхьа доьалгӀа Ӏибадат ду хьуна بكاء العبد من خشية الله, АллахӀах кхеравелла, АллахӀ Деле шовкъе хилла, АллахӀ Далла хьалха хьаставелла хьан даг белгӀийла, иза ду хьуна, хьо массо а къиношех цӀанвеш ду хьуна иза. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «عينان لا تمسهما النار». Цхьа ши бӀаьрг бу аьлла-кх, и ши бӀаьрг жоьжахатин цӀе хьакхалур ма яц аьлла. Аллаху акбар, ма боккха боху бу иза. Жоьжахати хьакхалур яц цунах боху. Муьлха ши бӀаьрг бу и ши? «عين بكت من خشية الله». Делах кхерина, АллахӀна хьалха хьесталуш билггал хила болуш болу ши бӀаьрг, царах жоьжахати хьакхалур яц. «وعين باتت تحرس في سبيل الله». Делан некъа тӀехь ара а ваьлла, бусалба нах ларбеш хила волуш волу некъ, цуьнан ши бӀаьргах а жоьжахатин цӀе хьакхалур яц аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела АллахӀ Дела везар совдаьлла, АллахӀ Дела хьехаварехь хьо шовкъе хилла, АллахӀ Делах я кхеравелла, хьо совваьлла, хьан бӀаьрг хи доьлхуш ду хьуна дӀахаалахь, оцу шин бӀаьргах а жоьжахатин цӀе хьакхалур йолуш яц хьуна, жоьжахатин АллахӀ Дала хьо ларвийр волуш ву хьуна. ПхоьалгӀаниг, хьовсалаш, дукхах болчарна хӀара зикр ца хаьа шуна. ЧӀогӀа беркате зикр ду шуна, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийнахь цкъа алий, кӀирнахь цкъа алий, баттахь цкъа алий, АллахӀне аьлла зикр ду шуна хӀара. Хаа лаьаш волчунна карор ду шуна хӀара. Цо алар ду шуна хӀара зикр, муьлха ду иза? لا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا الله وحده. لا إله إلا الله لا شريك له. لا إله إلا الله الملك وله الحمد. لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. Мел хала дац иза. Хьайн дагахь ца лаьттахь, кехат тӀехь Ӏамадехьа, даимана доьшуш леладехьа. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара зикр олуш хилларг мила валахь, дийнахь цкъа олийла цо иза, я буьйсанна цкъа олийла цо иза, я баттахь цкъа олийла цо иза, оцу дийнахь и дӀакхалхахь, оцу буьйсанна и дӀакхалхахь, оцу баттахь и дӀакхалхахь, и аьлла хила волуш волниг, غفر له ذنبه, АллахӀ Дала цуьнан къинош гечдийр ма ду аьлла. Аллаху акбар! Вай бусалба вежарий, варийлаш, хӀо доӀан дан ледало я ца ешна вай. Вайгахь ду шун къинош. Мотт ца Ӏа, бӀаьрг ца Ӏа, хазарш ца Ӏа, вай Ӏама ца Ӏай, вайгара Дала ма долий гӀалаташ. Амма хӀоккхул деза хӀума, хӀара тайпа хӀумаш вай дӀахецахь, хӀара тайпанах вай тасса делчул тӀаьхьа вай кӀелхьардолу агӀо ца бисина шуна, фитнаш дукха долу зама ю шуна, къинош лето зама дукха ю шуна, массо а агӀор вай Ӏехо хӀумаш дукха долчу замангахь нисделла ду шуна вай, уьш белхашах тасадала деза вай. Цул тӀаьхьа ялхолгӀаниг ду хьуна дуьззина ахь ламаз эцар ду хьуна, ламаз эцваьлча цу тӀаьхьа деш хила долуш долу доӀа дар ду хьуна. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аша цхьаммо дуьззина ламаз оьцур ма дац хьуна, и ламаз эцваьллачул тӀаьхьа цо хӀара доӀа дичи: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله аьлла, ламаз эцваьлча деш хила долуш долу доӀа цо и дичи боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялсаманен бархӀ неӀ ю шуна аьлла. Ялсаманен бархӀ неӀ ю шуна, Оцу баргӀан неӀа ерриге а оцу стагана, и ялсаманин беркате веанчу ерриг неӀарш хьаэлор ю шуна, шена луучу неӀарехула оцу ялсаманин чу а гӀур ву шуна иза, аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела иштта деза ду и ламаз эцар, оцу тӀехь иштта и доӀа дар. Сийлахьчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Сийлахьчу АллахӀ Дала шен къинхетам бинчарах дойла вай. Иштта догӀучу хутбангахь АллахӀ Дала вайна пурбалахь, вай хан яккхаяхь а, дуьйцур ду вай иштта хила долуш долу деза, атта а долуш, вайн ял чӀогӀа дукха хуьлуш хила долуш долу кхидолу а, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна билгалдаьккхина хила долуш долу Ӏибадаташ. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.